Dise Bootschoft woat väajebrocht ut de Läwenskjoakj en Nuevo Ideal, Durango. Wie sent eene Kjoakj, waut sikj haft toom Ziel jesat, Gott to leewen, de Kjoakj to deenen un de Welt to beenflussen fa Jesus. Un ons Velangen es, daut du woascht jesäajent un oppjebut woaren, wua emma du best en dien jeistlichet Läwen. Hey, goodemorjen. Jo, mie freit daut uk, daut ekj hia kaun met junt toop sennen. Ekj hop, de näakjste Minuten kaun een Säajen sennen fa junt. Hast du dise Wäakj irjentwaut beläft, waut onjemaklich wia, waut uncomfortable wia? Mie haft junt to sajen, daut wan du eemol eena es, wäa soont beläft haft, daut daut es goa schlajcht. Daut es goot. Jeweenlich dee Dinja, waut ons nich maklich sent, dee stäakjen daut dollste rut. Un wan du irjentwaut rutstäakjen deist, daut es fein. Wan dan sell wie ons, wie kjennen uk opp eenen sea negativen Wajch nodenkjen, daut es uk de Woarheit. Oba wan ekj die wudd froagen, best du krakjt doa, wua du sust sennen, em Senn daut aules, waut du jedonen hast, bat hia to komen, bat doa, wua du vondoag best? Best du opp de Städ, wua du sust sennen? Un de Froag es veleicht een bät onjemaklich, oba ekj jleew, wie haben aula eene Städ, wua wie sullen sennen, wua Gott ons hanjeroopt haft, hanjewäsen haft, un wua wie sullen sennen. Un daut es, waut de Froag es, wan du doa best, dan es goot. Oba wan wie doa nich sent, waut es du vondoag, om doa hankomen? Een Onkel haft mol jesajcht, es dit, wan du, doa waut du vondoag deist, wan du daut morjen nich bäta doonen woascht aus vondoag, dan waut lieescht du dan morjen? Un ekj hop, wie kjennen vondoag een kjlien bät aun daut denkjen, woo kjenn wie bäta woaren, woo kjenn wie lieren, woo kjenn wie wausen, woo kjenn wie von doa, wua wie sent, no doa hankomen, wua wie sullen sennen. Un doa jankat mie een Tekst bloos to läsen met junt toop. Un daut es een bekaunda, daut es nich waut Nieet. Ekj jleich daut, waut Jesus ons von Biespel jeloten haft. Nich bloos haft hee ons jesajcht, waut wie kjennen doonen. Hee es ons Biespel. Hee wia daut en de 3 Joa, waut hee en de Mission wia. Un bie daut, hee haft ons een Biespel jeloten. Wan jie wellen met mie toop läsen, woa wie Johanes Kapitel 12 läsen, von 44 wieda. Un en disem Kapitel, wan wie doa kjikjen, dan ver dit, doa es aul een Deel passieet. Daut es woamäajlich eene lenjre Tiet, waut doa aul en dän gaunzen Kapitel jewast es, waut doa väajegonen es. Un daut es sea interessaunt, waut doa aules passieren deed. Oba hia wia eene Städ, wua Jesus räden deed, un ekj jleew, dee räd to de Juden, dee räd to de Christen, dee waut aun am jleewen deeden. Un daut hieet sikj soo, hee well han, dee sullen daut hieren, dee sullen daut moakjen. Dee sullen daut nich vejäten, waut Jesus an hia sajen well. Daut sajcht soo: "Oba Jesus roopt lud toom Volkj: Wäa aun mie jleeft, jleeft nich aun mie, oba aun dän, dee mie jeschekjt haft. Un wäa mie sitt, sitt dän, dee mie jeschekjt haft. Ekj sie daut Licht en dise Welt, ekj sie aus een Licht en dise Welt nenjekomen, daut wäa aun mie jleeft, nich em Diestren blift. Un wäa mien Wuat hieet un nich jleeft, däm woa ekj nich rechten. Wiels ekj sie nich jekomen, de Welt to rechten, ekj sie jekomen, de Welt to raden." Un ekj jleich daut Poat, wua hee daut latste sajcht, hee es nich jekomen toom rechten. Dit wia sien ieeschtet Komen. Un et es sea interessaunt, daut wie doa vondoag noch en dise Tiet sent. Vondoag es noch nich de Dach von rechten. Soo aules, waut wie kjennen doonen, wie woaren foaken jerecht, oba daut haft met onse ieejne Entscheidungen to doonen. Oba Jesus deit ons nich rechten. Hee beet ons vondoag noch emma de Jnod. Vondoag es noch en de Jnodenstiet. Oba wua wie vondoag wellen een kjlien bät no kjikjen es en dise twee Wieed. Dee sajcht: "Ekj sie aus Licht en dise Welt jekomen." Un dit es een Wuat, waut Johanes hia brucken deed, ooda waut Jesus brucken, eent von de säwen Wieed, waut Evangelium Johanes ons sajen deed. Jesus räd aun de aundre Städ von, hee es daut Broot, hee es de Wienstock, hee es de Däa, hee es de Hoad un soo wieda. Hee brukt de Wieed. Dit es noch een Wuat von Jesus beschräwen. Oba Licht, wäa jleicht Licht von junt? Wäa jleicht, ooda wäa jleicht nich Licht? Waut es een Licht fa ons? Een Licht kjenn wie soo veschieden beschriewen. Wan ekj wudd von de Sied daut Licht bekjikjen von onse Relijoon, dan wudd ekj goot mäajlich nich een Licht jlikjen. Wan dan wudd ekj aules, waut doa met Oprechtichkjeit ver Gott to doonen haft, wudd ekj veleicht wellen trigj bliewen, wiels de Relijoon schuft doavon auf. Wan ekj mie selfst wudd von de Sied bekjikjen von eena, waut doa stälen jleicht, dan wudd ekj uk nich Licht jlikjen. Ekj weet nich, von woo du Licht jlikjen deist. Hia rät Jesus von sikj selfst aus een Licht. Dee rät nich von die aus een Licht. Dee rät von sikj selfst aus een Licht. Nu, waut es een Licht, wan wie aun daut denkjen? Een aundret Wuat von Licht es een Biespel. Hee es ons een Biespel. Hee es dee, wäa doa rut stäakjen deit, no wäm wie kjikjen kjennen. Un daut aundre Wuat es een Enfluss. Hee es eena, waut doa Enfluss jeft fa dän Näakjsten. Nu, daut näakjste Poat es een bät perseenlicha to ons. Dee sajcht: Wäa aun mie jleeft, nich em Diestren blift. Soo, nu, wan ekj die froagen wudd: Best du een Licht? Un veleicht saj wie: Jo, nä, wie sent een Licht. De näakjste Froag es, wan du een Licht best, wan ekj een Licht sie, mien Noba, waut doa nich Jesus kjanen deit, wan dee woat mien Waundel beobachten, woat daut no Jesus hanwiesen? Wiest, sie ekj een Licht, soo aus daut miene Nobasch woaren seenen, daut wiest no Jesus. Dee woaren Jesus kjanen lieren derch miene Enstalunk, derch mien Waundel, derch mien Benämen, derch woo ekj Dinja haundlen doo. Un wan daut nich es, wan daut doa de Froag es, wan doa nich een Licht es, soo tweschen Licht un Diesta noch eene Städ. Jo, ekj weet nich, aus dit perseenlich es fa junt, oba aus ekj dit läsen doo, un ekj räd von die, dolla to mie aus to junt. Ekj jleew, wie sent foaken irjentwua jebläwen, wua wie en eene Städ sent, wua wie sent jemietlich jeworden. Wie jlikjen nich rutstäakjen, wie jlikjen nich een grooten Unjascheet to moaken, oba wie jlikjen no de Kjoakj foaren un wie jlikjen dän Nomen haben, daut wie sent Christen. Oba wan wie kjikjen dan, waut de Christen en de ieeschte Kjoakj deeden, en de ieeschte Tiet, wua Jesus nofoljen deeden, dan wudd wie een Bilt seenen von een Unjascheet moaken, von rutstäakjen, von een Licht sennen. Un ekj jleew, von doa ha wie ons irjentwua maklich jemoakt. Un veleicht es daut, ekj weet nich, woo ekj daut Wuat well beschriewen, oba wie sent en eene jemietliche Städ nenn. Un daut es nich bloos hia en de Kjoakj. Ekj jleew gaunz opp iernst, daut de Leidasch von dise Kjoakj, dee sellen doano sträwen, daut wie hia woaren jemietlich sennen. Un daut es äare Oppgow. Oba doa buten mott wie daut fa onsen Näakjsten doonen. Un wie sellen daut fa onsen Näakjsten doonen. Dee sajcht hia wieda, soo steit: Wäa mie veachten deit un mien Wuat nich aunnemt, haft aul waut am rechten deit. Daut Wuat, daut ekj jerät hab, woat am aum latsten Dach rechten. Ekj hab nich ut mie selfst jerät, de Voda, dee mie jeschekjt haft, haft mie jesajcht, waut ekj doonen un räden sull. Ekj weet, daut dee, waut hee aunjeordent haft, brinjt eewjet Läwen. Doawäajen räd ekj daut, waut de Voda mie aunjeordent haft. Et es sea interessaunt, daut daut Wuat, waut Gott jerät haft, waut Jesus jerät haft, daut woat ons opp Enj rechten. Nu, wäajen waut woat ons daut rechten? Wan wie Jesus nojefolcht haben, soo aus hee ons daut Biespel jejäft haud, dan woat doa nuscht sennen, waut ons rechten woat. Oba wan nich, dan woat doa een Wuat sennen, waut ons rechten woat, wiels wie haben bekjant, Jesus notofoljen. Un woo mäajlich ha wie dän nerwes daut jedonen, waut hee ons lieren deed. Soo doa woat een Wuat jäajen ons sennen. Un ekj woa doa nich väl to väl von räden, wiels daut es een grootet Thema, nä? Oba wua ekj von doa han well, es daut wie de Mäajlichkjeit seenen, daut wie kjennen wausen, wie kjennen een Unjascheet moaken. Nu, un een von miene Frind haft mol dit jesajcht, doa sent twee Dinja en dien Läwen, waut doa wichtich sent. Un hee sajcht, es dit, dän Dach, waut du jebuaren woascht, un dän Dach, waut du auntwuadst, wuarom, ooda to waut. Nu, ekj weet nich, aus die daut wichtich es, dän Dach, waut du jebuaren woascht. Oba wan ekj aun mie denkjen doo, vondoag noch, emma, jiedet Mol, wan du Jeburtsdach hast, daut es een besondra Dach. Wan waut, wan wie han ons wada kjikjen, wie foaren äten, miene Mama, dee denkjt doa emma aun, un daut es een wichtja Dach. Nu, waut sajcht dit von ons? Ekj jleew, daut es wichtich, daut wie daut schazen doonen. Wan ekj dän Dach nich schazen doo, Gott meen ekj, woa ekj never en mie selfst investen. Un daut es daut wichtje Dinkj. Oba daut näakjste Dinkj es krakjt soo wichtich. Un daut es, wan du enwoascht, fa waut du jebuaren best, to waut. Wuarom Gott die haft. Nu, dit kjemt von Gott. Wie weeten daut, daut Gott haud bestemt, daut du sust jebuaren woaren, daut wia Gott, wäa daut jäwen deed. Un daut es uk 100 Prozent Gott, wäa daut jäwen deed, wuarom, ooda fa waut du goot best, to waut du opp dise Welt best, to waut du hia best. Ekj jleich dän Utkomm von dit. Wan du nu, aus du enwoascht, fa waut du hia best, du nu woascht du schaufen. Un wan wie never nich utfinjen, waut de Uasoak es, dan moak wie woamäajlich kjeen Unjascheet en dise Welt. Jo, ekj jleew, Gott haft ons hia toom een Unjascheet moaken. Toom een grooten Unjascheet moaken. Un wie sellen daut doonen. Wie sent beroopen doatoo. Oba wan wie unja irjent waut noda jeroden sent, waut eene Jemietlichkjeit es, Comfort Zone, dan mott wie rutrieekjen von doa. Wan wie nich doa rutrieekjen, dan kjenn wie nich. Dis Onkel haft mol jesajcht, daut Läwen fangt aun, wan du de Jemietlichkjeit veloten deist. Life begins at the end of your comfort zone. Un ekj jleich daut, waut hee sajcht, wiels daut es eene groote Woarheit benn. Soo lang aus wie unja dise Städ sent, ha wie veleicht een jemietlichet Läwen, jeit scheen, wie jleewen, daut es aula fein, oba wie moaken kjeen Unjascheet en dit Läwen. Un wua daut Läwen fangt aun scheen to gonen, es wan du daut weetst, daut dit moakt een Unjascheet. Woo jeit junt Mames daut, wan jie aul aule Dinja jedonen han, jeprooft met de Kjinja, daut haft noch kjeen Unjascheet jemoakt. Oba eemol woascht du en, du best een Wajch, un dan moakt daut een Unjascheet, un daut jeft eene Freid, un daut brinjt Läwen. Daut es krakjt soo goot fa ons Vodasch. Oba de Unjascheet moakt, de Unjascheet seenen brinjt Läwen. Nu, wan wie en deselwje Loag bliewen, woa wie kjeenmol een Unjascheet moaken. Nu, daut es interessaunt, wan wie aun denkjen dan, waut Gott aules haft ons aunvetrut. Ekj jleew, aus dän Dach, aus ekj jebuaren wort, dan haud Gott een gaunzet Pak reed fa mie. Un waut fa Dinja ekj wudd goot sennen un waut fa Dinja ekj sull mie aufjäwen. Oba väle von ons, wie haben never utjefungen, waut de Mäajlichkjeiten wieren fa ons. Un daut haft to doonen met, wie sent irjentwua nenjeroden, un wie haben kjeen Unjascheet jemoakt. Haft junt daut mol soo jegonen, daut wan jie wajchfoaren, ekj räd von mie selfst, wan wie soo foaken wellen wajchfoaren, wie sent irjentwua jewast fa dän gaunzen Dach un wie haben spazieet un wie haben von meist aule Dinja spazieet, oba opp een Dach feelt sikj dee ladja aus dee doa han fuaren. Wäajen waut passieet daut to mie? Ekj jleew, daut haft to doonen met daut ekj wia en de selfst, un ekj well han, daut saul comfortable sennen, ekj well nich een Unjascheet moaken. Un Gott haft ons beroopen toom Licht sennen. Nu, wan ekj nich een Licht sie, dan sie ekj irjentwua, wua daut Licht nich to seenen es. Dan sie ekj jetzt wada em Diestren ooda irjentwua, wua daut kjeen Unjascheet moaken deit. Oba wan du een Unjascheet moaken deist, un ekj jleew, jie sent goot aun daut, dan best du jesäajent un aule äwent uk jesäajent. Oba wan wie bloos meträden, un meist emma kjemt daut soo ut, daut opp een Dach beschot sikj noch een Deel Dinja, wua du hast metjerät. Wan see wisten, daut wia kjeen goodet Dinkj. Un de Comfort Zone lat ons eenjemol nich een Unjascheet moaken. Nu, wan wie weeten, fa waut wie aules mäajlich sent, waut aules de Mäajlichkjeiten es fa ons, dan wudd wie daut auntwuaden, daut wie sent meist soo aus een Gum. Een Gum es eent jemoakt om waut toophoolen. De Gums, waut wie aule buten jlikj kjanen to lieren, waut du pakjst Jelt toophoolen, dee sent om doa rom moaken. Dee kjennen daut toophoolen. Un wie sent, ekj jleew, wie sent en däm Wajch jemoakt. Wie kjennen von doa, wua wie sent, bat wua de Mäajlichkjeit es, wan wie doa ons loten, bat doa rieekjen, daut woat een groota Unjascheet moaken kjennen en ons. Nu, wie haben een Biespel. Ieeschtens, ons Biespel es Jesus. Jesus selfst sajcht, hee haft ons een Biespel jejäft. Nu, fa waut jeft hee ons daut? Daut wie kjennen no am kjikjen un dan daut nodoonen. Oba wie haben uk krakjt soo goot eene gaunze Rieej Mana en de Bibel, waut ons een Biespel sent. En Hebräa sajcht et, daut steit: "Derch dän Gloowen haben de Väavodasch een goodet Zeichnis von Gott jekjräajen." Nu, wan wie doa wieda läsen doonen, dan finjen wie doa eene gaunze Rieej Mana. Un ekj jleew, gaunz opp iernst, daut dee haben äare Jemietlichkjeit veloten un dee jinjen no daut, waut Gott an roopen deed. Een Biespel es Abraham. Abraham veleet Tus, wan Gott wees dän, waut Gott roopt dän. Dee veleet siene Famielje, dee veleet siene jemietliche Städ, toom met Gott toop wieda gonen. Oba noch een sea interessauntet Poat es, wua Abraham, dee haud fa eene lenjre Tiet jebät, daut see wudden een Jungkje haben. Nu haud hee een Sän, dee es aul, ekj jleew, aul met jrata jeworden. Un daut Läwen, daut spält sikj fein bie an. Oba dan sajcht Gott met eemol, du saust een Opfa brinjen en de jewesse Städ. Un daut Opfa sull de Sän sennen. Nu, ekj weet nich, woo sikj daut wudd jefeelt haben, dee jemietliche Städ veloten, wan daut wia butajeweenlich Dinkj. Jesus sajcht ons daut een Kuarn woat never Frucht brinjen, wan daut nich emjesat woat. Un ekj weet nich, aus jie daut Prinzip vestonen kjennen. Wan daut, waut wie jekjräajen haben von daut Evangelium, daut, waut Gott ons jesajcht haft, waut ons jelieet haft, wua wie vondoag sent, wan wie daut nich saten doonen, dan woat daut kjeenmol nich mea jäwen, aus waut daut vondoag es. Ekj jleew, doa es eene Städ, wua wie bie een Enj komen, wua wie sajen, nu woa wie Gott daut gaunz äwajäwen, un dan woat daut een Unjascheet moaken. Un Abraham deed daut, un jie kjennen daut läsen en 1. Mose. Oba doa, wua Abraham sien Poat doonen kunn, deed Abraham daut, un dan moakt Gott een gaunzen Unjascheet. Dee kjrieech sienen Sän twee Mol trigj. Ieeschtens, de Sän wia jebuaren, oba dan jeef Gott am dän hia noch eemol trigj, wiels Gott Abraham haud am aul aufjejäft. Un daut es, wua daut een Unjascheet moakt. Ekj jleew, daut es, wua de Sän un wua daut Volkj Israel vondoag noch aula von häastaumen deit, un daut deed Gott, wiels Gott wull een Unjascheet moaken en daut gaunze Volkj, en de Famielje. Noch een Biespel es en Daniel siene dree Frind. Daniel selfst es uk een Biespel. Dee wieren en, ekj weet nich, aus daut eene jemietliche Städ wia, oba daut muak uk een groota Unjascheet, waut dise Junges deeden. Dee hauden eene Tiet, wua dee bäden deeden, dee hauden eene Tiet, wua dee met Gott vetalen deeden, jieda Dach. Un jie kjanen de Jeschicht, waut doa passieren deed. Dee Kjennich moakt een Jesaz, daut kjeena mea kaun. Oba dise dree Frind, dee bliewen bie daut. Un dan passieet daut näakjste Dinkj, daut dee woaren en Owen nenjeschmäten. Un woo jleew jie, moakt daut een Unjascheet en daut Launt, en daut Volkj, wua dee wonden, ver däm ooda no däm? No däm jeft daut von daut gaunze selwje, un daut Utkomen es veleicht nich too goot, oba no däm, daut gaunze Volkj haft een Ordna, dän läwendjen Gott auntobäden. Un daut haft to doonen met dise Junges äa Jehuarsom sennen, oba nich bloos daut, äare Jemietlichkjeit veloten. Nu, wan ekj die Froag froag, dan best du well ons toom de jemietlich, toom du, wua du best, toom een Staup wieda nämen. Waut deist du vondoag, wua du woascht morjen een Unjascheet moaken? Waut es dien Wausen-Plon? Hast du een Plon von Wausen? Jeweenlich, wan onse Kjinja wausen sellen, dan doo wie jieda Dach doa waut too. Eent von daut es Äten jäwen. Waut es dien Dinkj, wua du jieda Dach deist, daut du woascht wausen? Wan du west een Unjascheet moaken, dan mott wie wausen. Un daut es een däachlichet Dinkj. Wie motten doa han wausen. Un ekj jleich, waut Paulus sajcht, un Paulus deed Timotäus lieren. Un dee jeft am mearere Dinja, wua hee saul fa oppaussen, oba uk wua hee saul Tiet aun spenden. Dee sajcht: "Eew die aun diene Oabeit un jeff die soo doaraun han, daut de Menschen seenen, daut du doaraun toonemst." Un daut näakjste Poat, sorj fa die selfst un fa diene Lia. Ekj jleich daut Poat, sorj fa die selfst, ieeschtens, oba daut, waut du lieren deist, daut du uk, dee beid Dinja sent sea wichtich. De mieeschte von ons, wie haben nich jesorcht fa ons selfst. Un weetst du, waut daut jejäft haft? Wie moaken kjeenen Unjascheet. Kjeena moakt eenen Unjascheet, wäa nich fa sikj selfst sorcht. Un dan sajcht hee doa wieda, daut du doabie bliewen woascht, wan du daut doonen woascht, woascht du die selfst seelich moaken, uk dee, dee die hieren. Nu, eenje Städen es daut Wuat seelich es een Wuat von jlekjlich moaken. Hia rät daut eefach von daut Wuat von raden. Wan, waut ekj daut jleew, wan Paulus un Timotäus, dee lieeden dän Radungsplon. Daut, waut dee lieren deed, daut, waut Paulus Timotäus lieren deed, waut de aundre lieren sull, daut wia, daut dee sullen Menschen daut lieren, daut daut eewje Läwen wia en Jesus Christus to haben. Un daut kaun veleicht beides meenen. Oba sorj fa die selfst un fa daut, waut du lieren deist. Noch een wichtja Varsch, waut wie aul kjanen, un ekj jleew, disen Varsch sell wie ons aunmoakjen, wiels dee haft ons beides. Dee jeft ons, daut wie en Erkjantnis toonämen, uk wua wie daut kjennen. Daut es, steit: Ekj mucht uk, daut jie en june Erkjantnis wausen un faust woaren, un Gott sien Jeheemnis, daut es Christus, emma bäta vestonen lieren. Jo, ekj weet nich, aus daut Poat vestonen kloa es. Oba ekj jleew, välmols hab wie nich jewossen, wan wie kjennen Jesus nich gaunz vestonen. Wie kjennen daut nich gaunz vestonen, waut Gott en de Bibel sajen well. Un doawäajen hab wie doa nich aun, daut haft nich eenen Unjascheet jemoakt. Jo, ekj jleew, wie kjennen Jesus bäta vestonen lieren. De Meenunk, waut Jesus haud, de Meenunk, waut hee sajcht, daut wie daut lieren kjennen doahinja. Un välmols, wie brucken ons nich soo sea aun Varschen hoolen, oba de Meenunk doahinja, waut Jesus lieren well, waut Jesus well haben, wua wie sellen no oppaussen un fa oppaussen un eenen Unjascheet moaken, daut vestonen lieren, moakt eenen grooten Unjascheet. Petrus jeft ons een Biespel. Jo, ekj weet nich, veleicht, jie sent bäta aus ekj sie. Daut sajcht, et steit: Jie motten uk aun june Erkjantnis toonämen un dan mott jie uk noch lieren, junt selfst to beharschen. Jo, ekj jleew nich, daut eent wäa doa Trubbel met haft. Wuaderch jie staunthaft woaren, staunthaft sennen mott met Gottesforcht vebungen sennen, un Gottesforcht met sikj breedalich unjarenaunda goot sennen, un breedaliche Leew, Leew fa aule Menschen. Wan jie dise Dinja haben un doabie bliewen, woa jie en june Erkjantnis vom Harn Jesus Christus nich ful un onfruchtboa sennen. Wäa dit oba nich haft, es blint ooda weens kortsechtich un haft vejäten, daut hee von siene oole Sinden jereinicht wia. Maun, Petrus es driest en disen Tekst. Un jeweenlich von dit rät, dan traft et mie. Oba daut ieeschte Poat, dee sajcht, jie motten en june Erkjantnis toonämen. Veleicht hab wie, wie haben daut väl jehieet, ekj hab daut väl to väl jehieet, daut wie beschoden daut, daut wie nich haben bie Jugend dit jelieet. Daut wie nich bie Jugend haben de christelje School jehaut, bie Jugend haben Jesus kjanen jelieet, bie Jugend haben aul dise Dinja jelieet. Wie beschoden onsen Hinjagrunt. Oba ekj well junt waut sajen, un ekj hop, ekj kaun daut vedoawen, daut jie nich mea soo denkjen woaren. Vondoag es noch Jeläajenheit, om en Erkjantnis wausen. Un ekj jleew, daut woat sennen, soo lang aus de Odem en die es, dan kjenn wie een Dinkj mea lieren. Doa es never nich een Limit von wausen. Wiels wie woaren never soo wiet wausen, daut wie Gott gaunz vestonen woaren. Un soo lang aus wie daut nich haben, dan es doa toom wausen. Wie kjennen lieren. Nu, wan wie wausen dan, dan brinjt ons daut näakjste Poat. Un dan sajcht hee, un dan mott jie uk lieren, junt selfst to beharschen. Dit es een leichtet Dinkj, fa dee waut nu komen, nä? Oba ekj jleew, dit es eent von de Hauptpunkten, waut wie lieren sellen. Wan wie hia wudden lieren Selfstbeharschunk, Erkjantnis ieeschtens wausen, oba dit kjemt dan unja, daut wie ons selfst beharschen doonen. Un aul daut äwendje, waut hee doa sajcht, ekj jleew, daut es aul Frucht von dit. Wan ekj jleew, de Hauptpunkt es hia. Wie haben väl Dinja jedonen. Wie sent en en een Trubbel nenjeroden un dan, daut diat een kjlien Stootje un dan best du gaunz ut Kontroll, wan du hast nich Selfstbeharschunk. Välmol jeit ons daut soo met onse Kjinja. Dee kjlien bät Dinja passieet, dan met eemol brellen wie mau rajcht. Selfstbeharschunk haft eenen grooten Wieet. Ekj jleew, wan wie ons aun dit eewen, un daut brinjt ons nu von eent no daut aundre, met Gottesforcht vebungen sennen. Petrus deed dit aules toopbrinjen. Un ekj jleew, dit es waut Gott von ons well. Hee sajcht hia noch een Varsch von 1. Petrus, hee sajcht: "Siet väasechtich, daut jie junt mank june onbekjeade Nobasch jeschekjt benämen, soo daut wan see junt opp Vedacht haben un junt aus onjerajcht jestampelt haben, see doch Gott woaren lowen motten fa june goode Woakjen, wan Jesus komen woat." Dit es een wichtja Poat. Ekj jleew, daut es butajeweenlich wichtich, aun waut fa eene Enstalunk wie läwen aun onse aulieeschte Doag. Un Sindach es mie daut nich soo wichtich, wan daut een Dach de Wäakj, wua wie aula toopkomen. Wan wie ons dan fein benämen, daut es logisch, oba daut, waut wie jieda Dach begonen doonen, un wua wie jieda Dach ons aun eewen doonen, wan daut doa soo nich een Unjascheet moakt aun Sindach, woat daut dan uk nich. Wan aun Sindach es daut een Schauten von daut, waut en de Wäakj passieet. Nu, waut es passieet, daut wie nich wausen kjennen? Välmol ha wie ons, sent wie irjentwaut derchjegonen un daut haft ons oppjehoolen. Wie haben een Boaj äwajemoakt un dan saj wie veleicht to ons selfst: "Jo, wie haben et jemoakt. Wie sent doa, wua wie sent." Un daut haft väl met schwoare Tieden to doonen, nich emma. Oba schwoare Tieden haben Christen de mieeschte Tiet doljehoolen. Daut dee nich wullen wieda wausen un daut dee nich wullen verwoats gonen, nich een grooten Unjascheet moaken. Ekj weet et von mie selfst. Un ekj must met mie selfst räden. Un daut schauft enorm fein, wan du selfst met die unjaräd hast, wan dan schauft daut beid Wäaj bäta. Schwoare Tieden sent never, daut es never bloos een Wajch. Nu, doa woaren emma Tieden komen, wua wie derchgonen. Jesus säd ons daut, daut woat nich emma leicht sennen un doa woaren Dinja passieren. Daut passieet to een jieda een. Ea ooda lota sent wie en eene schwoare Tiet, oba doa sent emma twee Wäaj. Un ekj wudd jleichen, daut wie aun daut, daut wie daut bemoakjen kjennen. Ekj hab daut jemoakjt, daut ekj kunn derch eene schwoare Tiet gonen un aulahaunt Dinja beläwen. Un dan näakjstet Mol wada derch eene schwoare Tiet gonen. Ooda ekj kunn derch eene schwoare Tiet wausen. Nu, waut es de Unjascheet von derch eene Tiet wausen ooda derch eene Tiet derchgonen? Un fa mie es daut een groota Unjascheet. Wan ekj derch eene schwoare Tiet jegonen sie, un ekj hab, mie es aulahaunt passieet, dee haben mie veleicht schlajcht nojerät, schlajchte Dinja sent to mie passieet, un ekj focus mie aun daut. Un wan Menschen mie froagen, ekj well emma dee Dinja oppnämen. Du weetst nich, waut ekj aules derch sie. Du weetst, aul dise Dinja, wie läwen en deeselwje Loag bennen. Daut meent soo väl, wie haben nuscht jelieet. Un dan meent daut uk soo väl, daut woat wada to ons passieren. Un dan, wan daut wada daut selwje passieet, dan woat daut noch eemol passieren. De näakjste, de Jäajent von daut es, du kaust wausen. Ekj jleew, Gott haft emma de Jeläajenheit doa, daut du wausen kaust. Du kaust derch waut derchgonen un du kaust derch jieda Stoop wausen. Nu, de Utkomen von wausen es, wan daut noch eemol woat aunkomen, dan weetst du aul aule Dinja. Dan best du aul nich, dan best du von hia aul bat doa jewossen. Un dan woascht du wausen. Un daut es een Wajch von wausen. Ekj jleich daut, daut Gott daut dän Wajch toojeloten haft, daut wie derch Dinja wausen doonen. Een Biespel. Veschiedne Biespels kjenn wie brucken. Jesus brukt Biespel. Petrus sajcht, wan wie vesocht woaren, dan sell wie nich oppjäwen, wiels daut es bloos een Wausen. Un wie haben de Macht, om daut wie kjennen verwoats gonen. Nu, ekj weet nich, woo du daut haundlen deist, oba ekj well die jlikj tooroden, näakjstet Mol, wan daut passieet to die, wan du derch eene onjemakjelje Tiet best, denkj aun, woo du kaust wausen von dit. Denkj aun diene Jemietlichkjeit veloten un woo du kaust von doa wausen no dän näakjsten Stoop. Daut es emma de näakjste Stoop toom wausen. Un wan wie jesonnen sent, soo daut wie wausen wellen, dan woa wie wausen, dan woa wie een Unjascheet moaken. Paulus sajcht to de Filippa, soo steit: "Seet bloos doano, daut jun Waundel met Christus sien Evangelium stemt. Auf ekj dan hankom ooda wajch bliew." Un dan sajcht hee, daut näakjste Poat: "Ekj well von junt hieren, daut jie em Jeist jlikj jesonnen sent." Ekj weet nich, aus ekj de eensja sie, oba ekj jleew, wie feelen ons foaken soo, daut wie em Jeist vebiestat sent. Jesus sajcht to de Fru en Johanes Kapitel 4, daut doa woat eene Tiet komen, wua dee woaren dän Voda aunbäden em Jeist un en de Woarheit. Nu, waut sent de Dinja, daut du em Jeist jlikj jesonnen best? Paulus sajcht, hee wudd daut jleichen to hieren, daut de Lied wudden em Jeist jlikj jesonnen sennen. Väle von ons, wie weeten goanich, von waut wie räden, wan wie von dit räden. Wie sent irjentwua, wua wie bät soo vebiestat sent. Waut meent daut, em Jeist jlikj jesonnen sennen? Jo, ekj jleew, daut haft to doonen met daut wie met Jesus connected sent un hee woat ons de Dinja openboaren un wie woaren daut selwje, no daut selwje aula opp to sträwen. Dan sajcht hee daut näakjste Poat: "Un daut jie met ons toop fa dän Gloowen von Evangelium kjamfen." Daut wie kjamfen jäajen daut selwje. Ekj jleich daut Poat, waut Prädja Tokayo ons jeft, daut wie kjamfen jäajen dän selwjen Fient. Wie haben een Dinkj, wua wie jäajen schaufen, oba wie haben een Ziel, wua wie han wellen. Un daut es Jesus noda kjanen lieren. Un wan wie Jesus noda kjanen lieren, dan woa wie enwoaren, daut von doa, wua wie sent, es de Mäajlichkjeit, daut wie wiedakomen. Un wan wie wiedakomen wellen, doa es emma een Wajch. Ekj hop, dit kaun een Säajen sennen. Nu, wan ekj noch eemol wudd froagen, de Froag, waut ekj ieescht fruach: Best du doa, wua du sust sennen? Vondoag? Best du een Licht, waut Jesus sajcht, waut hee ons een Biespel jäwen deed? Ooda best du irjentwua, wua daut em Diestren jebläwen es? Jesus säd to de Juden doa, daut wäa aun am jleeft, nich woat em Diestren bliewen. Un ekj jleich daut Poat, un ekj wudd jleichen, daut wie doa aun denkjen doonen, wäajens du hast eene Jeläajenheit, von doa, wua du best, bat wieda to komen. Un du hast de Jeläajenheit. Daut es emma interessaunt, daut Gott daut haft en diene Henj jejäft. Soo wiet aus du wausen west, soo wiet woascht du wausen. Wan du een Limit satst fa dien Wausen, dan woat et krakjt doa bliewen. Un ekj jleich daut Prinzip, waut Gott ons jejäft haft. Un wua kjenn wie hankjikjen? Ekj jleew, Jesus es ons Biespel. Un bie sikj doa hab wie noch eene gaunze Rieej Mana en de Bibel, waut ons een Väabilt jeloten haben, woo dee kjennen von eene Städ no de aundre Städ komen. Best du reed toom wausen? Wan du best, dan sto opp, dan woa wie bäden. Himmlischa Voda, ekj dank die, daut du ons goot best un daut du ons hast een Biespel jejäft un du hast ons een Väabilt jejäft, woo wie kjennen wausen un woo wie kjennen aun schaufen, daut wie wausen. Halp ons, daut wie woaren onse jemietliche Städ gaunz en diene Henj jäwen, soo daut du woascht ons leiden un du woascht eent en aules sennen en ons Läwen. Ekj bäd, daut jieda eena, wäa hia es, kunnen Säajen haben von die, un daut du woascht an leiden, perseenlich, un daut wie wudden perseenlich woaren met die, derch onse Oabeit, derch onse aule Dinja, waut wie doonen. Daut bäd wie em Nomen Jesus Christus. Amen.